Беза, сацабан беза. ХӀара нохчийн йоӀ ю-кх аьлла, цуьнан мах хадор болуш, хьашт долу суьрташ хилийла, дуккха страницаш я ма яй, иштта мелла а сиха дӀадаха. Дала декъал войла. Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла, вайн дуьххьара паччахь Ахьмад-Хьаьжа волчарах дуьйна дӀа, хӀара къам нислур дацара те? Йохь гӀалег, юртег талур яцара те? Адам цӀанлур дацара те? Ламаз дийр дацара те? Хьовсийша де хьуна, вай нохчий даима цхьа ма де боху геш Ӏедал ду вай, геш хаза хета вайна, и де бохуш долу хӀуманна гӀортор юьхьал долу-кх вай. Хуур дара-кх де хьуна тахана, хӀо Нохчийчохь деш маьждиг дацахьара. Массо а ара а ваьлла де хьуна Нохчийчохь деш маьждиг дац бохур дара вай. Еш хьуьжар яцахьара де хьуна, де хьуна тхо бусулба а дара, тхо Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш де хьуна, уммат дара тхо де хьуна, тхуна хотя бы де хьуна цхьа хьуьжар йина, хьуьжар яхьара бохуш арадевр дара вай. Хьалха совет Ӏедалехь долуш санна, йовлакх ма леладе, марха а ма кхаба долуш, школехь бан компьютерш тӀе хьош де хьуна, белхаш делахьара, тхоьга бусулба дин леладойтуш дац бохур дара вай. Маьждиге Ӏуьйра ламазе, пхьуьйра ламазе хотя бы бусулба дара вай де хьуна, маьждигаш даьсса лаьтташ ду вай, чу гӀо бохуш ду вай паччахьо вайга. И ма де бохуш делахьара, и ара а долу дуьйцур дара вай. Блогерский сфера ду цунах, тӀаккха йохк-эцар лелош а хуьлу. Эцнахь а де хьуна кхета мегар ду, шен цхьа оьзда цхьа, ша дуьйцург хӀун ду хууш, ша лелорг хӀун ду хууш де хьуна. Ну, тхо ца кхеташ долу хӀума, паччахьо, Дела реза хуьлда цунна, Рамзан-Хьаьжас могуьйтур долуш долу хӀума. ГӀала юккъе а бевлла, багахь нохчийн мотт буьйцуш, оьзда доцуш даьлла нахана и дӀагойтуш, тхо ца кхета, ахь хьаьнга хьажа боху тхоьга? Тхоьга мича хьажа боху ахь? Нохчий иштта зудабер лела мегар дац. Нохчий де хьуна боьрша стаг ву бохуш стагга мегар дац иза. Ахметов де хьуна озарш а охкийра де хьуна. Хьо тӀаьхьа шен, хьуна я зудабер ду ца хууш, я божабер ду ца хууш, мича хилла. Жёсткий мониторинг ян еза, эцу тӀехь болх бан билгалбаьхна мехкдас ала, вайн накъостий бу. Цу тӀехь мегар дерг доцург, амма цу тӀехь хаза мониторинг еш. Сацо беза, сацабан беза. ХӀара нохчийн йоӀ ю-кх аьлла, цуьнан мах хадор болуш, хьашт долу суьрташ хилийла уьш, дуккха страницаш я ма яй, иштта мелла а сиха дӀадаха. Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла, хӀо нохчийн къоман дика цӀе йоккхур яц те? Вай кхардахар дика хир дац те? Вай оьздангалла, Ӏадат, гӀиллакх, вай дай, наоборот, иза даржош, цу тӀехь де хьуна къахьоьгуш, шайн синош дӀаделла дуккха вежарш. Уьш де хьуна цхьа а да сеттийта, я цхьа а да вайх велийта дӀаделла синош дац уьш. Вай мехкдас де хьуна жёстко дӀааьлла ду шуна. Нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадатал сонта даьлла нохчийн къомах стаг воьлур волуш, Дала вайн бехк билур болуш, Дела вайн оьгӀаз гӀур волуш, лелаш долу хӀума интернет чохь нохчийн цӀе ю бохуш йолу йоӀа, стага леладахь мегар дац шуна, леладойтур дац шуна. Нохчийн меттан де. ТӀаккха вай культура а еш, Ӏадат лардеш, гӀиллакх лардеш, мотт ларбеш, хьо дуьнен чу дан йиш йолуш долу хӀума дерриге а вай паччахь Рамзан-Хьаьжас вайн массо а хӀума латтош ду, массо а условия оьрсийн маттахь создать дина а ю. ТӀаккха дика дерг Ӏаддитина вочу хӀуманна хьо тӀегӀерташ хилча, цхьаъ бен ма дац хьан дахар. Хьо хӀунда волу дакъаза? Веза хила волу Дела вай дакъаза далийта лууш вац. ТӀаккха Мухьаммад-Хьаьжас бохуш дерг хӀун ду? Эггара хьалха Делах эхь хетта вон хӀума охьадиллар. Дела веза дела хьайна. Дала мукъ лахь, лелорг ма дац аса аьлла. Делах эхь ца хеташ, нахах эхь ца хеташ волчунна тӀаккха чӀагӀо ю. ТӀаккха могуьйтур дац. Вай мехкда Рамзан-Хьаьжа хьалха а волуш, вай яхь йолу вежарш, оьзда мехкарш, боккха мах дӀа а луш яьккхийтина ю нохчийн къоман цӀе. Шена луъу-луъург лелош, блогер ву аьлла, интернет чохь вахийна сотни тысячи нах, аудитори, подписчикаш болуш, эцу чохь шайн наха цхьа лайк йилчхьана бохуш, шена луъу-луъург дийца йиш яц вай. Иштта нийят долуш вовшахкхетта ду вай, Дала мукъ лахь.